Welcome everybody, מ'האלט צום מאשין ט ו סי' ו'. איז היינט וועט מען ווייטער גיין מיט די הלכות וואס מ'האט נעכטן אנגעהויבן, איך מיין וואס מ'האט שוין נעכטן צוויי טעג צוריק שוין געלערנט, אז ס'איז דא א דין פון למעלה למטה, אז אמאל ווען מ'מאכט א מענטש מאכט א אוהל, א מענטש מאכט א אוהל, איז אויב ס'איז נישט קיין עכטע אוהל וואס איז א real געמאכט להגן, ס'איז נאר געמאכט באנוצט זיך אויף עפעס אינעווענדיג פון אונטער דעם, איז אויב מ'מאכט פארקערט, מ'מאכט ערשט די top און נאכדעם די וואנט, איז מען מותר. און נאך היינט וועט מען אויך רעדן אביסל א זייטיגע זאך אינגאנצן, צו מ'קען נוצן ספרים, ס'הייסט איך וויל לאמיר זאגן איך בין איך ווייס א מענטש א אלטע איד, און ער וויל אנליינען אזוי זיין ספר, אדער דארף נישט זיין אלט, איך מיין איך האב אייביג אזוי אביסל ארויף, יא, מעג מעג אונטערלייגן א ספר דא, מיר זעהן די הלכה. קומט אריין זייטוועגס, מיין פון די, it's not really בעצם די הלכה. שוין, זאל מען זעהן די, זאגט די הייליגע משנה מחבר סי' ו', כשמסדרין חביות זו על גבי זו, א מענטש האט פעסער און ער איז מסדר איינס אויפן צווייטן, זו על גבי זו, אחת על גבי שתיים, איז אוחז בידו עליונה ויסדר תחתונה תחתיה. סאו וואס איז געווענליך? געווענליך האט מען געלייגט like you know די kids זענען מסדר cups, יא? מאכט אזוי און אזוי, נאכדעם לייגט מען איינס on top פון זיי ביידע. פארוואס האט מען אזוי געטון? ווייל מען האט געוואלט אז ס'זאל זיין לופט אינצווישן די חביות, און די לופט אין די חביות דארף איך. סאו מען האט עס געלייגט אין א וועג זאל זיין לופט, ווייל די לופט העלפט זאל נישט ווערן פארפוילט די וויין, אדער whatever וואס any אנדערע עסן וואס מען האלט אין די חביות, אין די פאס. so ווייל איך וויל די לופט דארט, איך וויל א שטיקל אוהל, איז א פראבלעם פון אוהל, וועגן דעם מוזטו מאכן פארקערט. it's very hard to do here פארקערט, אסאך מאל איז נישט אזוי שווער, דא איז שווער דארפסט האלטן א גאנצע פאס און ברענגען אונטער דעם, און לייגן נאכדעם אונטער דעם די צוויי אונטערשטע פעסער, נאכדעם וועסטו ארויף לייגן די אויבערשטע פאס אויף די אונטערשטע, okay, דארף דארף קענען טון, דארף האבן כח פאר דעם, if it's a big פאס for sure. Okay, so יא, איז אויך איז אויך בידו עליונה, ויסדר תחתונה תחתיה, אבל לא יסדר תחתונה תחילה, לייג נישט אונטער ויניח עליונה עליהם, because דאס איז די נארמאלע וועג איז א פראבלעם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ט, לא יסדר משום דעביד כעין אוהל, ער מאכט אזוי ווי אוהל כשמסדר אחר כך העליונים מלמעלה, שיהא כגג על המחיצות, ואף דבאוהל צריך לאויר שתחתיו, בין בין המחיצות, הכא נמי צריך לאויר שביניהם, דא דארף איך אויך די לופט אינצווישן די אדער אונטער די פאס, פארוואס? שהיו מתעפשין אם לא היה אויר ביניהם, אויב ס'וואלט נישט געווען קיין לופט אינצווישן די פעסער, ס'הייסט מ'וואלט געלייגט איינס אויפן צווייטן וואלט עס געווארן פארפוילט. Okay, דאס איז סעיף ו', יעצט סעיף ז', מותר להניח ספר אחד מכאן ואחד מכאן, ואחד על גביהם, that means וואס טוט ער? ער לייגט איינס איינס אזוי איינס אזוי, ער וויל עס צעשטיין, אפשר אפשר איז ער אזוי ווי ר' ער he just landed היינט צופרי און ער איז שוין אויף זיין פיס פון צופרי, so ער וויל לערנען און ער ווערט זייער מיד, יא האסט אים אויסגעבויט אלעס גוטס ר' צבי. so let's say ר' צבי וויל לערנען, וואס טוט ער? אויב האט ער אויב ער האט דאס, איז דא אסאך מענטשן וואס שטעלן זיך אויף sometimes ווען מ'איז מיד, איז ער וויל מאכן א שטענדער let's say, ער וויל אזוי טון, יעצט וואס די פראבלעם דא, ער גייט זיך באנוצן מיט דעם, מיט די שטענדער, יא מיט די מיט די זאך, איז דאס מותר אדער נישט? שוין דעם שטייט דא אז הואיל ואין צריך לאויר שתחתיהם, ס'איז נישט אזוי ווי די פעסער וואס איך דארף דארט לופט זאל נישט ווערן פארפוילט, דא דארף איך נישט קיין לופט, יא, איך דארף נישט גארנישט. סך הכל איך מאך עס וויל נוצן פון אויבן, ממילא איז עס מותר. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן ל', אחד מכאן, והיינו דווקא שצריך ללמוד משניים. איך דארף נוצן די ביי, איך וויל נוצן די אלע ספרים יעצט, איך לערן שביעית, איך גיי נוצן די אלע ספרים, או שהספר התחתון מונח שם כבר, ס'ליגט שוין דא, אזוי ווי מ'האט געזאגט, let's say ס'ליגט שוין אויפן טיש און איך קום לערנען יעצט, לייג איך עס אזוי. דאס טענה'ט די טז, דאס איז א שיטת הטז, וואס זאגט דאמאלס איז מותר, דאי לאו הכי, אף שהוא רוצה כדי להגביה הספר העליון, מותר ללמוד בו, יש יש בזיון לספר התחתון אף בחול אסור. נאכאמאל. דאי לאו הכי, אויב ס'איז נישט אזוי, אף שהוא רוצה כדי להגביה הספר העליון, אפילו ער וויל לערנען אויף דעם, ער וויל אויפהייבן די אויבערשטע ספר, יש בשם בזיון, ווייל דו ברענגסט א ספר זיך צו באנוצן מיט דעם, אזוי האלט די טז. אבל מגן אברהם מצדד להתיר, איז מתיר וכן בחיי אדם, כלל ל"א סעיף מ"ב, כתוב שיש להתיר, וואס זייער היתר? זייער היתר איז אויב די מען נוצט זיך מיט דעם צו קענען לערנען בעסער, מען נוצט זיך יעצט מיט דעם, די שאלה איז נאר וואס איז מיט let's say זון, א מענטש let's say לערנט יא, און האלט מיט לערנען און ס'קומט א זון און ס'שטערט אים, דעמאלטס דעמאלטס איז אביסל א ערגערע שאלה, ס'קען זיין אז מגן אברהם נעמט אויך אן אז אויב ס'איז שווער און מ'קען נישט לערנען מעג מען אויך, אזוי זאגט די משנה ברורה אין סימן קפ. נ ד, און דארט פסק'נט ער אויכעט אזוי ווי די חיי אדם, און למעשה מעג א מענטש אזוי טון, הלכה למעשה אז א מענטש וויל אזוי זיך אנליינען, ער וויל קענען לערנען בעסער, קען ער ברענגען א ספר און זיך אנליינען. ערלעדיגט. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער למד א', הואיל ואין צריך, איז געשטאנען דא ווייל ער דארף נישט די לופט אונטער דעם מעג מען, מזה הטעם נמי שרי לפרוס מפה על השולחן, א מענטש האט א טיש און ער גייט ארויפלייגן א טישטוך, נאר וואס גייט געשען ווען דו לייגסט א טישטוך? געשענט אפאר זאכן, ס'ווערט אויסגעשפרייט אויף די גאנצע זאך, און נאכדעם ווערט ווענט, so דו גייסט מאכן דא א סיי א אוהל און סיי ווענט, אזוי מ'האט געזען א גאנצע צייט אז ווען מ'לייגט ווענט ווערט אייביג די שאלה אסאך ערגער. מזה הטעם נמי שרי לפרוס מפה על שולחן, וקצות המפה תלויות למטה מעל השולחן מכל צד אפילו אם מגיעות סמיכות לארץ, דאין בזה משום אוהל, דכיוון דאין צריך להלבישה תחת השולחן, ווייל איך דארף נישט די לופט פון אונטער די טיש, איז מותר, ועוד דכיוון שמה שמונח על השולחן אין בו משום אוהל, שאין שם חלל בינו לשולחן, איז מותר גם היוצא ממנו. ער זאגט צוויי סברות, אדער די סברה איז, איך דארף נישט די לופט פון אונטער די טיש, און דאס האט מען געהאט געזען, איך האב שוין אפאר מאל, כמה פעמים געטראכט, איך פארשטיי עס נישט 100%, אבער זיי האלטן אז for some reason, דאס אז איך דארף לייגן, איך פאק מיין פיס אונטער די טיש הייסט נישט גענוצט, און נאך א זאך איז אז די טיש איז די טישטוך וואס איך לייג פון אויבן צווישן די טישטוך מיט די טיש איז גארנישט דא, הייס איך נישט איך האב געמאכט א אוהל איך האב נאר געמאכט ווענט. so בעצם מ'קען עס מ'קען פארשטיין די משנה ברורה גאנץ פשוט אפשר, אבער בעצם ס'נישט אזא פשוט'ע שטיקל דאס, אביסל שווער בעצם. און איך זוך נישט צו פארענטפערן נאר צו געדענקען, איך גלייב אסאך וואס לערנען might remember אז מ'האט געלערנט דא א דאס איז א שיטת הט"ז, אזוי קוקט למד א' הט"ז, די ט"ז האלט אז אויב מ'מאכט פיר ווענט, פיר ווענט איז אפילו מ'נוצט זיך נישט פון אונטער דעם איז א פראבלעם, דא קומסטו מיך זאגן איך דארף נישט די לופט אונטער דעם איז גוט, די פרי מגדים פרעגט שוין די קשיא אויף די ט"ז, ער וויל ענטפערן אז ס'מיינט נאר דא רעדט מען אז ס'נישט קומט נישט אן ממש ביז צו די ערד, עפעס אזא מין תירוץ. און בעצם די אז בעצם אויב אויך מען געדענקט די דין פון די פריערדיגע סעיף איז בעצם שווער א צווייטע קשיא אויך אז למעלה למטה איז נישט נישט קיין איסור right? ס'הייסט איך מאך ערשט די דאך נאכדעם מאך איך ווענט איז נישטא קיין פראבלעם און וואס דארפסטו מיך ענטפערן ביי א טישטוך גאנצע תירוצים פשוט איך האב א דאך ווייל דאס איז מיין דאך איך לייג נאר צו ווענט יעצט איז דאס הייסט למעלה למטה so ס'איז דא צוויי תירוצים בעצם אין דעם איז צוויי זאכן אדער קען זיין איז אז למעלה למטה איז פשט איך טו פארקערט פון אייביג, אזוי איז די שער הציון צום סוף, סעיף קטן נ א, שמועסט דאס אויס בפירוש, איך מאך פארקערט פון אייביג, right, דאס איז די היתר, ווייל איך מאך אנדערש פון אייביג, אבער אויב לייגן א טישטוך איז נארמאל ערשט לייג איך א טיש, דאס הייסט איך מאך ערשט די אוהל, און אויף דעם לייג איך ווענט, עס איז נישט פארקערט, אזוי טוט מען. איז דא א צד אז דאס וואלט געדארפט זיין אסור? איז דא א אנדערע פאל פון א shelf וואס דאס קומט אויך אזא מין תירוץ אויך אזוי אריין? אדער איז דא א ספר רביד הזהב מיין איך הייסט ער, ער וויל ענטפערן עפעס א נייע תירוץ, ער איז מיין איך די רב טורנאו פון שומר שבת, איך מיין ווען ער איז געווען יונג האט ער ארויסגעגעבן דעם ספר, if I remember good, איז דער דארט שטייט אזוי, איך האב געזען די די תירוץ האב איך געזען אז די ער ברענגט עס אראפ, מכון לשבתך, אז ער טענה'ט אז ס'דא דא וואלט געווען ערגער ווייל דא מאך איך בעצם מאך איך א דאך מיט וואנט צוזאמען, האלט ער איז דא א סברה אז איך האב געקענט מיינען אז ווייל איך מאך א דאך מיט וואנט, מיט ווענט, האב איך נישט די תירוץ אז איך האב שוין געמאכט די דאך פון פריער. בקיצור ס'איז א שווערערע תירוץ אבער איך מיין די ערשטע תירוץ איז גאנץ א גוטע תירוץ maybe but I don't know. Okay. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח' כל אוהל משופע שאין בגגו טפח, א מענטש האט א אוהל וואס די דאך האט נישט קיין טפח, that means אמאל מענטשן געהאט זייער אסאך אזעלכע כילות, right? בעצם גייט רעדן פון דעם, א מענטש האט געהאט אזא אזא ריזיגע שמאטע וואס גייט אויף די אויף די אויף די בעט. די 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 זאך let's say ס'איז אזוי, right? איז אויב אויבן איז דא א טפח איז א פראבלעם. יעצט איז דא נאך א וועג ווי ס'קען זיין אסור, אויב פון אויבן קומסט אראפ דריי טפחים, אויב דארט ווערט שוין א טפח, הייסט דאס אויך געמאכט א אוהל און ס'איז א פראבלעם. כל אוהל משופע שאין בגגו טפח ולא פחות משלושה סמוך לגגו רוחב טפח, הרי זה אוהל עראי, והעושה אותו לכתחילה בשבת פטור. איינער וואס מאכט עס אין שבת איז פטור, אבער פטור וואס מיינט אייביג פטור, אבער אסור, מ'טאר עס נישט טון. יא, so די חידוש בעצם איז דא איז אז אפילו סמוך צו די דאך ווערט א טפח דא, later הייסט שוין אויך א דאך. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל"א, כל אוהל, היינו אפילו עשוי לקבע שיתקיים כמה ימים, מכל מקום שאין בגגו טפח, לא חשוב רק אוהל עראי. משופע, אויב ס'איז שיף, והוא הדין אם עשוי גג בשווה, גם כן אין חייב מחמתו אלא אם כן רוחב טפח. ס'מוז זיין א טפח אפילו מאכט עס גראד, אויב ס'נישטא קיין טפח האט ער גארנישט געטון, דבלאו הכי לא חשוב אוהל, און והא דנקט משופע אז ס'איז שיף, משום סיפא לאשמועינן דווקא אם לא היה בפחות משלושה סמוך לגג הרוחב טפח, דהיינו שאינו מתרחבת טפח עד לאחר שירדו שלושה טפחים, הא אם מתרחבת טפח בתוך שלושה הוי כאילו היה בגגו טפח, אבער אויב פון אויבן, אויב אפילו פון די חלק וואס ס'ווערט שיף, שפעטער ווערט א טפח פון איין וואנט צום צווייטן, that's also, אין די דריי טפחים ווערט א איז דא א טפח, עט עס הייסן א גג, שאין בגגו טפח, אבל אם יש בגגו טפח חשוב אוהל קבע וחייב, שכן מצינו באהלי טומאה טפח, דעמאלס הייסט א טפח, הייסט א אוהל ביי טומאה. מ'דארף כשעשו לקבע, מאך עס צו בלייבן אויף אייביג, אבל לעראי כגון שפרס מחצלת על גבי ד' עמודים, כ'האב געלייגט א mat אויף פיר beams, אף שיש בגגו כמה טפחים מסירה רק מדרבנן, ווייל ס'איז נאר א עראי. פטור, איז געשטאנען דא אז אויב ער מאכט עס אין שבת איז פטור, היינו מחטאת, אבל אסור איז עס גזירה אטו אוהל כבר ואין מקום לאדם שכל זה לדעת הריף והרמב"ם, אבל דעת רש"י וראש, כיוון שאגב גגו טפח לא חשוב אוהל כלל ומותר לכתחילה. יעצט בעצם די צוויי ראשונים איז נישט הלכה, אבער ס'איז אפשר גוט צו געדענקן אז ס'דא א רש"י, if you have to need let's say פאר צירוף אז ס'דא געוויסע שאלות, איז דא א רש"י מיט א ראש וואס זיי האלטן אז אויב ס'איז נישט גאר דא בגגו טפח און איך מאך עס נישט אויף קבע איז עס מותר אינגאנצן נישט קיין אפילו איסור אויך נישט. מ'פסק'נט נישט אזוי but sometimes איז מען דאס מצרף, ס'איז א שטארקע שיטה. והשולחן ערוך סתם כדעת הריף והרמב"ם, וכן גם כן רבינו חננאל פרי מגדים מצד גם רש"י והראש מודה לדעת הרמב"ם בזה כיוון שעשוי לקבע אויב איך מאך עס לקבע שיתקיים זמן כמה ימים איז עס אסור. so דאס איז נישט צו סאך נוגע, אבער וואס יא נוגע פון די סעיף אז ס'דא א טז וואס מ'האט שוין בעצם דערמאנט אין שין א', וואס דען מיט א הוט, א מענטש גייט מיט א הוט, right? א מענטש גייט מיט א גרויסע הוט, מיט א סאטמארע פלאכע ביבער הוט וואס איז ברייט ווי א טפח, איז דער א אוהל? וואלט אפשר געדארפט זיין א אוהל. so. אה, די זעלבע type שאלה. ס'איז בעצם דארט sometimes ערגער. why? ווייל א חלק פון די תירוץ איז, sometimes איז עס שיף, so די שיף איז דא א תירוץ, אבער ס'איז דא איינע פון די גרויסע תירוצים איז אז ס'איז געמאכט אנצוטון, ס'איז דא א שיטה, אזא שיטת רש"י אז ס'איז נישט דא בכלל אויף א לבישה איז נישט דא, למעשה נעמט מען אן אז אויב איינער וואס טוט even let's say געמאכט פאר רעגן אדער געמאכט אפשר פאר פאר די זון, מענטשן וואס טוען אן פאר די זון, אפשר קען מען נישט מוחה זיין ווייל ס'איז דא אזא שיטת רש"י וואס האלט אז יעדע מאל ס'איז א דרך לבישה איז מותר, אבער מען נעמט אן אז לכתחילה דארף מען מחמיר זיין, אזוי ווי די אנדערע אנדערע ראשונים, אז אויב דו מאכסט עס כדי פאר די זון אדער פאר די רעגן, טוסטו אן אזא מין cap, let's say. הא? אדער sun זאך, whatever. Sun visor איז called? איינער געט א cap וואס איז הארט, אויב ס'איז נישט, מ'האט דעמאלטס געזען, אויב ס'איז ווייעך איז becomes always easier ווייל ס'הייסט נישט אזוי ווי אזא קביעות'דיגע זאך, אבער אויב ס'איז something like א cap could be even, cap איז maybe made even להגן, אדער any די, ס'דא די זאך וואס גייט נאר אין די front, that's real נאר פאר די זון, אדער איינע פון די פרויען'ס היטן, אדער א cowboy hat וואס א מענטש טוט אן בעצם נאר פאר דעם, אויב טוסטו אן עכט נאר פאר די זון און פאר די רעגן, איז עס יא, איז יא א שטיקל, לכתחילה טאר מען נישט גיין מיט דעם, הא? אוי יא, that means דו מעגסט גיין מיט א נארמאלע הוט אפילו אפילו דו ווייסט אז באהעלפט דיך פון עפעס אנדערש אויך, אבער טארסט נישט גיין אנטון א הוט וואס איז געמאכט פאר דעם אדער דווקא פאר דעם. שוין. דאס איז נאך איין קליינע סעיף, משמרת. וואס איז א משמרת? משמרת איז א זאך אזוי, מען געהאט אזא net אדער אזא שמאטע וואס מען האט דורך מען האט געלייגט געוויסע עסן אין דעם און ס'האט ס'איז אריבער, ס'הייסט די שמרים let's say געבליבן אויבן, די שמוץ מיט די זאכן, און די עסן איז אריבער, whatever וואס ס'האט געקענט זיין, איך ווייס, טרויבן אפשר, אדער ראזשינקעס, אדער any זאך וואס אפילו א אייער קען זיין, גייט מען זען בורר, מ'האט געלייגט דארט, און די געלע let's say געבליבן אויבן, און די ווייס פון אונטן, אדער פארקערט, whatever אזעלכע מין זאכן. איז משמרת שתולין אותה לתת בה שמרים לסננן, צו מסנן זיין, צו clean ען, ומותחין פיה לכל צד. מען לייגט די שמאטע אויף די כלי פון אלע זייטן, וואס געשענט איז אז די שמאטע איז א אוהל אויף די כלי וואס איז דא inside, און ס'איז דא א טפח inside די כלי, איז חשוב עשיית אוהל ואסור להטעות אויך טארסט נישט לייגן אין שבת. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל"ו, משמרת, ונראה שעשוי כמין שק שקורין לוגן זק, והוא רחב ופתוח מלמעלה. וסתום וחדל מלמטה, ס'איז א א זייער וואס גייט אביסל מער אריין, כ'ווייס, ומכניסין קצה החדוד בתוך הכלי, די חלק וואס איז מער שפיצעדיג לייגט מען אריין אין די כלי, והקצה העליון רחב מסבב בשפת פיו אל הכלי, ונמצא הוא גג לכלי ועשוי כאוהל, ס'ווערט א אוהל אויף א כלי, ואסור מדרבנן. כ'מיין אז מענטשן וואס האבן אזעלכע ענדליכע זאכן וואלט קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אז ס'הייסט א אוהל, אבער דא שטייט ס'א אוהל, אבל ליטול את המשמרת שהיא שטוחה על איזה יסוד ובלי כלי תחתיה, אויב איך הענג אויף די שמאטע אויף א hook, אויף א שטריק, איז מותר, אפילו אוהל עראי לא חשוב הייסט נישט קיין אוהל עראי, כל שכן דמותר לתלות בכלי יתד, אז איך הענג אויף די כלי איז אוודאי מותר, וואס מיינט וואס איז די אוודאי דא? ווייל ס'איז דא וואס ווילן לערנען אז די איסור פון א משמרת איז טאמער מ'גייט מסנן זיין, טאמער מ'גייט עובר זיין אויף בורר אין שבת, און א כלי איז נישט דא די איסור, בקיצור ביידע איז מותר anyways. so וואס האט מען היינט געלערנט? מ'האט געהאט געלערנט אז ביי א פאסט א מענטש דארף עס טון לכאורה למעלה למטה, מ'האט געלערנט פון א ספר אז אויב איך באנוץ זיך מיט דעם ספר, איז דא א מחלוקת אויב מ'נעמט זיך אן אז קענסט אפילו נוצן זיך אנצולאנען אויף דעם און צו מאכן העכער, און אפילו אויף די זון אפשר קען מען אויכעט, און א אוהל משופע נאר אויב עס איז דא א גג, דאס איז א היט האט מען געהאט געזאגט if עס איז געמאכט פאר זון איז א פראבלעם, הא? און א יא, right, דארף זיין אין די דריי טפחים פון אויבן דארף זיין איין טפח, און א משמרת אז דו לייגסט אפילו א זאך אויף א כלי קען עס אויך זיין אוהל. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.